Керста стаге салам дала мега боху кхо. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تبدؤوا اليهود والنصارى بالسلام», аьлла Делан Элчано. Делан Элчано хӀун боху, Ӏалайхиссалату вассалам? Керста нахе, уьш жуьгтий буй, цаьргий, эрмалой буй, цаьргий, христианаш бу-кх уьш. И хьадис догӀуна, дастина хьадис ду, имам Муслимас дийцина хьадис ду и. Муха боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تبدؤوا اليهود والنصارى», жуьгташкий, эрмалошкий, то есть керста нахе, салам дуьххьара аша дӀа ма лолаш боху. Цо хӀун гойту аьлча, дуьххьара керста нахе салам дӀадалара дика доцу гойту цо. Абу Умамат ал-Бахили Элчан асхьаб ву. Ибн МасӀуд Элчан асхьаб ву, Дела реза хуьлда. Цу шиммо керста нахе салам луш хилла. ТӀаккха вай и хьарам ду алахь, Абу Умамат Бахилис хьарам хӀума дина ала деза вай? Ибн МасӀуд Элчан асхьаб хилла волу, цо хьарам хӀума дина ала деза вай? И ала дехьара дуй вай? Абу Умамат вай Элчан асхьаб ву иза, Дела реза хуьлда цунна. Ибн МасӀуд вай догӀуна хьарам хӀума дина ала ваьхьарг мила ву? Со мац. Цундела цу шиммо луш хилла. Даже Абу Умамат вац, цо догӀуна олуш хилла: «سمعت النبي», пайхамар хезира шена олуш. ХӀун олуш? Дала догӀуна: «إن الله جعل السلام تحية لأمتنا», элира Делан Элчано. Салам Дала дина вай умматана лераман, то есть вай вовшийн салам луш заман чохь вовшийн лерам беш ду-кх вай. Юха элира Делан Элчано, хӀун элира? «وأمانا», тешам бина цо, хьанна, керста нахана, элира цо. То есть бусалба нахана юкъахь лераман луш ду, амма бусалба стага керста стаге салам далара тешаман, хьо тешаме ву хьуна, хьуна хӀума дийр дац хьуна хоуьйтуш луш ду. Олий иза олуш, и шена Делан Элчано олуш хезара, Ӏалайхиссалату вассалам, цундела ло ша аьлла-кх цо керста нахе салам. А хьадисехь муха деана, дуьххьара цара дӀа ма ло аьлла деана-кх, и хьадис ца дойуш вац Абу Умамат. И хьарам далахьара Абу Умамате дала бакъо яцара. Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, инзаре Ӏилман хӀорд хилла бу-кх Ибн МасӀуд. Лоха а волуш, гӀийла а волуш, чӀогӀа оза хилла и. Амма бакъду, чӀогӀа стаг хилла. Цо хӀун олуш хилла? Шен керста заман чохь иман диллале хьалха шен хилла болу накъостий бац, уьш иман диллаза хилла, цо цаьрга салам луш хилла, «Ассаламу Ӏалайкум», олуш хилла цо. ТӀаккха Ибн МасӀуде олуш хилла: «Ибн МасӀуд, хьо керста нахе салам луш ма ву», аьлча, цо хӀун олуш хилла хаьий хьуна? «إن للصحبة حقا», олуш хилла цо. Накъост вуй, накъост, цуьнан хьакъ дӀадала дезаш, олуш хилла цо. ЖахӀил заман чохь шен накъост хилла ву и, цуьнан хьакъ дӀалуш ву ша, аьлла цо. Цо хӀун гойту аьлча, и хьарам ца хилар. Цхьаболу Элчан асхьабаш, Абу ХӀурайра, Дела реза хуьлда цунна, Ӏумар кӀант Ӏабдулла, цара луш ца хилла. Но карахӀат долу дела цара луш ца хилла, мегаш долу дела кхара луш хилла. Абу Умаматций, Ибн МасӀудций луш хилла. АвзаӀи бохуш, хьадис Ӏилманга воккха Ӏелам стаг ву иза, цо боху: «Ахьа нагахь санна керста нахе дуьххьара салам лахь, хаалахь, и цара делларг хьо цхьаъ воций, хьол хьалха хилла болу диканаш буй, цара а делла хьуна иза, хьо цхьаъ вуй ма мотталахь. Нагахь санна ахь ца лахь цаьрга салам, хаалахь боху, хьол хьалха хилла болу диканаш буй, цара ца делла хьуна, цхьаболчара делла хьуна, цхьаболчара ца делла хьуна, хьайна лаахь лур ахь, хьайна лаахь ца лур ахь», боху. Цо хӀун гойту аьлча, хьарам хӀума доций хоуьйту имам АвзаӀис тӀехь. Ибн Тайми вац, цо йий, Ибн РахӀавай бохуш ши Ӏелам стаг ву, цу шимма хӀун аьлла хаьий, и хьадис пайхамар аьлла боху цара салам ма ло. Бану Къурайза бохуш цхьа тайпа хилла, жуьгтийн тайпа. Цара Делан Элчанна ямартло йинчу хенахь, цара салам ма лолаш, аьлла боху Делан Элчано. ХӀунда аьлча Делан Элча цара чу тӀом бахьа гӀерташ ву, аша царна салам делча, аша царна тешам белла хуьлу, тӀаккха вай царна тешам белла, вай царна тӀелетча, вай царна бина тешнабехк хуьлу. Цу шимма и боху. Но бакъдерг хӀун ду аьлча, цхьаболу Элчан асхьабаша делла и салам цаьрга, цхьаболчара ца делла. Цо хӀун гойту аьлча, и мегаш хилар гойту.